من رسوله إلينا، وهو يبعث في هذا الدنيا لإحياء الإسلام والإيمان والإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. Jamaah yang dirahmati Allah, mari sama-sama di tanyoe untuk selalu bertahmid, bersyukur atas segala nikmat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam lheueh nibak nyan mari sama-sama geutanyoe junjungkan deungon ikhlas hati, deungon cinta yang sedalam-dalam jih, kerinduan yang sedalam-dalam jih lam até geutanyoe untuk sidroe kekasih geutanyoe keu nyang singoh akan geupreh geutanyoe menyambut kedatangan geutanyoe di Yaumul Qiyamah. Beliau adalah Sayyiduna Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat di geutanyoe cit, salam di geutanyoe cit, geutanyoe berikan kepada mandum keluarga Nabi, sahabat Nabi, yang juga berjuang untuk Nabi, dan seluruh para alim ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin. Salam takzim lôn tuan kepada Teungku Geuchik, walaupun PJ mantong, insya Allah. Kemudian kepada Teungku Imum geutanyoe, kepada perangkat gampông ngon bandum nyang ka hadir, kepada jamaah dirahmati oleh Allah yang hana lôn sebutkan nan, mudah-mudahan geutanyoe dalam majlis yang mulia nyoe, andai malam nyoe geutanyoe ikhlas hadir bak meunasah nyoe, walaupun meunasah buet lagée nyoe rupa, insya Allah, meunyoe ikhlas droeneuh neujak keunoe untuk menyambut uroe lahé Nabi, merayakan 12 Rabiul Awal, akan Allah beri pahala nyang rayeuk ata geutanyoe dan meurumpok syafaat singoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mudah-mudahan talakée bak Allah, ya Allah, meunyoe malam nyoe, ya Allah, kamoe lagée nyoe duek ramé-ramé, ya Allah, untuk merayakan kekasih Droeneuh. Ya Allah, neupeuizin kamoe singoh di Yaumul Qiyamah juga lagée nyoe rupa meusapat geutanyoe mandum di Jannatul Naim. Amin, Allahumma amin. Jadi, jamaah dirahmati oleh Allah, geutanyoe jinoe ka geutamong dalam thon 1447. Meunyoe kamoe nyang muda-muda lagée nyoe, mungkin gohlom le peungalaman untuk merayakan Maulid. Merayakan Maulid, kon beuet teuntang Maulid. Meunyoe droeneuh, mungkin umu droeneuh ka na 60 thon, 70 thon mungkin, maka ka teuntée droeneuh leubeh peungalaman dalam hal merayakan Maulid. Di geutanyoe tiep-tiep thon tapeugöt Maulud. Pasti, insya Allah, ya. Jinoe di Aceh, di pat-pat ho tajak, meunyoe ka 12 Rabiul Awal, ureuëng ka habéh sibuk untuk peugöt Maulidur Rasul. Tapi nyang keuneuk lôn peugah kon nyan, geutanyoe tiep-tiep thon tapeugöt Maulid, tapi tiep-tiep thon ureuëng maksiet tamah laju-laju. Nyang maksiet tamah laju-laju, nyang meuzina meunan cit, nyang peugöt keumungkaran meunan cit. Jadi ureuëng pungo maken le di Aceh. Hah? Tanyoe peugöt Maulud tiep thon, tapi tiep thon meutamah laju ureuëng pungo. Ureuëng meulanggeh ngon agama. Jadi kan, ulôn teumikir bunoe, lam saboh uroe lôn pikir-pikir, pikir-pikir. Pakon jeuet meunan geutanyoe? Meudeh kan logika jih meunoe, tiep thon tapeugöt Maulid, Ureuëng seubahagian ka taubat dah, hana peugah meunan. Walaupun hana le ka jeuet seubahagian. Tapi kon meunan, geutanyoe tiep-tiep thon teuga Maulid, ureuëng nyang peubuet masjid makin ramé. Peubuet masjid, bagi ramé malam minggu cit galon, nyang patéh cit jak malam minggu cit galon. Nyoe mak, nanti leupah malam minggu mak. Jijak malam minggu, kiban hi ureuëng, naudzubillah min zalik. Na nyang model masjid, lheueh peugöt Maulid, lheueh nyan ka meukasus masjid nyan. Hai teumé ureuëng peubuet nyang hana göt lam masjid, padahai lheueh peugöt Maulid tu. Jadi, lôn rasa nyoe lagée kiban takheun. Lagée geutanyoe tapeugöt Maulid nyan seremonial sagai. Na muphom seremonial? Meunoe. Hana tapeugöt hana mangat. Tapeugöt beutôi. Lôn rasa lagée nyang tapeugöt Maulid ka, tapi teubaloi insya Allah hana meunan. Meunyoe gampông laén meunan. Peugöt ju Maulid. Pakon? Hana mangat, ada ureuëng gampông laén meunyoe hana peugöt Maulid. Oh, ka jeuet tapeugöt laju. Dan leubeh parah lom nyang deungoe Maulid, teungoh hana seumayang. Habéh deungoe Maulid di peuceuramah, lé-lé jeuem peugah haba, peuet jeuem peugah haba. Gobnyan han deungoe nyan. Teungoh suboh poh 10, poh 11. Oke lah ureuëng seumayang mungkin na kan, poh 10 seumayang, teulat. Nyoe hana seumayang lom. Jadi nyoe keuh nyoe fenomena akhé zaman. Lôn kalon-kalon, lôn perhatikan, memang hana treb lé deungon kiamat. Tabuka-buka kitab ayah kan, hai lagée kamoe kan na muphom bacut lah, hana le hana that. Tabuka-buka kitab pih memang kiban takheun, memang geutanyoe nyoe udeb memang ka hana treb lé. Kon bak geutanyoe hana treb lé, dunia bumoe nyang geutanyoe tinggai nyoe hana treb lé. Jameun teuingat that geutanyoe, hai lôn mantong lôn meurasa lah, walaupun hana tuha that. Mungkin droeneuh nyang ka tuha mungkin meurasa. Hai meunoe. Jameun meunyoe musém ujeuen, nyan ka pasti ujeuen laju meunyoe teungoh musém ujeuen. Ya. Meunyoe teungoh musém su'um, nyan ka pasti su'um laju. Hai ka musém su'um ka su'um kan? Tapi takalon bak akhé-akhé lagée nyoe, ka meubalek. Teungoh musém su'um, kon su'um teubiet, ujeuen teubiet. Kadang teuk meunyoe ka trok musém ujeuen, kon ujeuen, su'um. Nyang bahaya jih mak, droeneuh na meurasa mak. Boh-boh kayée ka mulai hana lé. Na meurasa droeneuh? Boh-boh kayée. Nyo kan? Jameun kan na boh kayée peue nyang bulat. Peue boh kayée nyang bulat na, jih lagée bola. Tapi na, kiban tapeugah lé ya. Nyang tapajoh pet, pet boh kayée, ubé nyoe bulat. Hah? Meuria, peue boh meuria? Boh meuria. Mantong na boh meuria lé? Kon mantong na lé? Kon di Balui na? Mantong na? Mana? Mana lé ya? Jadi kan lôn duek-duek lôn teumike-teumike, boh kayée ka mulai hana lé. Hai sabab pakon hana lé, bumoe ka tuha. Sama lagée ureuëng ka umu 70 thon, hana mungken lé. Hai bumoe ka tuha kan ka muphom. Ka mulai batuk-batuk. Ya? Hai ureuëng tuha kan batuk. Nyan ka? Hai lagée ngon apa nan jih nyan, jamaah tanyoe. Teungku Tar, unang Teungku Tar. Di Buloh kiban hi jameun. Di Buloh kan boh drin cukup that yue-yue. Inoe Buloh hana lé. Ka mulai jeureueng boh drin. Kamoe di Meulaboh jameun, boh rambot nyang ho-ho tajak, deuh bak dikeue jalan, sampéng rumoh-rumoh gob. Jinoe ka hana lé. Nyang keuneuk lôn peugah kon nyan, droeneuh na meurasa bahwa bumoe nyoe ka mulai tuha. Meunyoe bumoe ka mulai tuha, maka nyang peue nyang na miyueb geutanyoe nyan, mudah-mudahan bék teujadi, ya. Lagée baroe takalon status Status gunong peue nyang di nyan, Seulawah boh. Watèe kamoe ék tol kan, kan na deuh Gunong Seulawah. Na Seulawah kan, Seulawah inoe nyang bak tol. Aku meunan laju. Takalon inan kamoe asap-asap nyan. Jadi awak tol nyang sabe jaga inan neupeugah nyan hana treb lé. Meunyoe ka Gunong Seulawah hana treb lé, berarti ka beureutoh. Mungkin 10 atau 15 thon teuk. Maka geupeugah lé Rasulullah, meunyoe bumoe nyoe ka sabe-sabe geumpa, meunyoe bumoe nyoe ka hana lé, maksud hana lé, ka mulai teubiet lahar, bahasa nyoe peue lahar. Lahar bak gunong nyan, gunong berapi. Maka nyan salah saboh tanda kiamat. Maka bak malam nyang berbahagia nyoe, mak kan, ayah, lôn tuan keuneuk lôn tuan sampaikan bacut sagai peusan Nabi, hana peue le that. Geupeugah lé Nabi, andai singoh ureuëng droeneuh ka deuh macam-macam tanda kiamat, fitnah Dajjal ka geuteubiet, ureuëng ka mulai hana lé seumayang, nyang peugah lé Nabi meunan. Peugah Rasulullah, "Yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran." Nyan bahasa Nabi. Meunyoe bahasa nyoe kiban, na model umat Muhammad watée suboh seumayang, watée asa ka hana lé. Watée asa kadang seumayang, watée suboh hana. Nyang geupeugah lé Rasul, meunyoe lagée nyan meurumpok umat lôn, nyan tanda kiamat. Ka lé, bék jiôh that geutanyoe. Geutanyoe mantong takalon droe, geutanyoe maséng-maséng. Kadang-kadang na cit mantong hana seumayang ka. Pajan seumayang, watée teungoh na masalah, baru seumayang. Watée teungoh seunang, péng geutanyoe teungoh le, ban bloe moto, rumoh pih ban tabloe, hana teuingat ngon Allah. Tajak u meuseujid teuingat teuwi mantong, ya, hana, ya, seumayang hana. Aku meunan-meunan laju. Ka mak. Maka peusan Nabi meunyoe ka deuh lagée nyan rupa, nyoe peusan Nabi. Geutanyoe hana le tapeugah haba malam nyoe. Bacut sagai peusan Nabi. Badiru bil a'mali. Nyan peusan Nabi. Singkat. Peugah lé Rasul, andai droeneuh singoh ka deuh tanda-tanda kiamat, hana treb lé, maka istiqomahlah droeneuh ngon ibadah. Istiqomah laju. Karena zaman uroe nyoe, zaman nyang ka le that fitnah. Ata nyang gét hana gét lé jinoe. Ata nyang brok ka gét. Jinoe ureuëng ka mudah jak peugét hal-hal nyang gét jeuet keu brok. Dan hal-hal nyang brok geupeugét keu jeuet, jeuet keu gét. Nyan sama lagée ureuëng teurimong gaji PNS. Ureuëng tanyong bak lôn tuan, kiban teurimong gaji PNS, na suci gaji PNS? Lakée meu'ah nyang na PNS lé. Ilôn hanjeuet lôn peugah suci, hanjeuet lôn peugah hareuem. Karena sebab na gaji PNS nyan juga putaran pajak. Putaran pajak na bahagian dari putaran pajak, yaitu dari hasil putaran pajak disko. Walaupun di Aceh hana disko, bang, deh kan le disko. Putaran pajak minuman keras yang legal. Ka jampu-jampu, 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 ka keunong bak gaji geutanyoe. Kiban? Jadi ka hana jeulaih lé. Maka peusan Rasulullah, "Badiru bil a'mal." Meunyoe meunan, droeneuh meunyoe ka neujak beuet, istiqomah, bék pinah-pinah lé beuet, bék putôh-putôh beuet. Droeneuh meunyoe ka seumayang sunnah duha, lanjut laju. Bék putôh-putôh seumayang sunnah duha. Meunan bahasa Nabi. Droeneuh meunyoe ka sabe seumayang tahajud, seumayang tahajud, bék putôh-putôh. Meunyoe droeneuh ka na amalkan puasa Senin Kemis, puasa Senin Kemis laju. Nyan meunan peusan Nabi, "Badiru bil a'mal." Terus beramal, terus, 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 jangan putus-putus. Nah, karena malam nyoe Maulid Nabi, salah saboh amaliah nyang alhamdulillah meunyoe jeuet bék di geutanyoe tapeuputôh-putôh lé adalah merayakan Maulid Rasulullah. Trok sidroe ureuëng jak tanyong, "Man Teungku, amalan tapeugét maulid nyan na pahala?" Na pahala? Nyoe lagée droeneuh jak keunoe. Lagée lôn, lôn jak keunoe, lôn ceuramah, lagée droeneuh deungoe lôn ceuramah. Lagée nyang laén-laén, meuseu contoh ka nyoe, nyoe, nyoe. Na buah inan, na kueh inan, boh jeruk, boh anggor. Ya, boh salak na gurun. Oh, na, alhamdulillah. Ya kan? Ha, nyang tadi nama tadi. Na, tu na fokus lé ceramah. Ka lé. Ma droeneuh ka lheueh neupeuteubiet péng untuk bloe-bloe anggô, apel dan seterusnya. Mandum na pahala mak. Bék neusangka lé droeneuh peugét lagée nyang rupa, walaupun na sah lagée nyang ubit. Bék neusangka lé droeneuh han geujak malaikat inoe. Geujak malaikat. Geuseuôt lé sidroe ureuëng lom, pat malaikat, Teungku, aji neuseubut dalil. Na geujak malaikat watée tapeugét maulid, na ceuramah lam maulid, na. Nabi sendiri nyang peugah, "Innal malaikata ajnihataha li talibil ilmi." Sesungguh jih malaikat akan geujak bak geutanyoe ketika teungoh menuntut, nyoe kan teungoh nuntut ilmu kan? Geujak malaikat. Nyoe kan? Mak kan? Ci kalon lé siat. Nyoe kan sineuk boh anggô. Nyoe na bajôh, enteuk bajôh lé ceuramah. Teuma ceuramah malam nyoe bék panyang-panyang that, sijeuem mantong ka jeuet. Nyoe kan? Nyoe sineuk boh anggô nyoe. Meunyoe droeneuh serius, ikhlas, hasil bloe boh anggô nyoe deungon péng droeneuh mandum, ikhlas ridha droeneuh harab, "Ya Rasulullah, ulôn bunoe ka lôn peuteubiet péng, ya Rasulullah, lôn jok bak Pak Geuchik untuk peugét maulid. Neutulông, ya Allah, neupeusampoe siat saleuem lôn untuk Nabi Muhammad." Nyan trok. Walaupun sineuk anggô. Ya kan? Jadi, bék neupeugah ureuëng peue peugét maulid hana manfaat. Cukup that le manfaat maulid. Saboh nyang keuneuk peugah. Manfaat tapeugét maulid, geutanyoe meurumpok. Saling kalon wajah. Salam. Ya kan? Lagée bunoe lôn ban trok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban Teungku, ka trép meurumpok lé, peuduek droe inong ka?" Meunan. Ka salam geutanyoe kan? Nyan. Watée tasalam nyan, apa kata Nabi? "Ma min muslimaini yaltaqiyani yatasafahani." Tidaklah dua orang muslim bertemu saling bersalaman karena cinta kepada Allah, melainkan Allah hapuskan dosanya. Deungon tasalam, dosa geutanyoe diampun lé Allah. Kan mangat Teungku kan? Mangatlah salam mantong. Tinggai tatanyong kiban na sukses, peue sukses? Pokok jih sukses laju na. Hana muphom lôn pokok jih, nyoe ka jeuet lôn jaweueb, nyoe beutôi, ka sukses. Salam jih. Lôn salam ngon Teungku Imum sidroe. Man bunoe padub droe tasalam? Keunan 10 droe. 10 droe tasalam ikhlas, dosa Allah ampunkan. Gara-gara maulid. Kan hayeue kan? Tapi beu ikhlas lah. Kadang-kadang tapeugét maulid hana ikhlas. Hana péng hai Pak Geuchik, beutôi contoh. Ka jeuet nyan hana péng 5 ribèe mantong. Hana cit, hana mungkin 5 ribèe hana. Tetap na. Jadi ukuran droeneuh peuteubiet péng untuk bloe mantong contoh sineuk mantong anggô, geupajoh geutanyoe, meuseue lôn pajoh atau jamaah sebagian pajoh. Bismillah. Nyan teumasok sadakah droeneuh. Karena droeneuh ka lheueh neusadakah bak buleuen Maulid karena mengharap ridha dari Allah, syafaat Nabi. Oh, tetap Allah jok pada droeneuh. Enteuklah, terakhir 15 minit sigohlom tôp akan lôn cerita bacut syafaat. Ka, saboh. Nyang keudua, pahala tapeugét maulud. Keutika lheueh tabri salam, lheueh tasalam-salam mandum, ka duek geutanyoe lagèe nyang rupa. Watèe duek lagèe nyang rupa, Teungku, kan geutanyoe ka tajak beuet cit. Hai tadeungoe gurèe peugah haba hadis, dalil, Quran, nasihat ka meunan. Nyan pih Allah jok lom pahala. Geujok pahala. Seulama geutanyoe bunoe poh padub tamulai bunoe lôn ceuramah. 9.30 tapeugah ajoe. Andai teuk nyoe 9.30. Siat mungkin poh 11 tapiôh meuseuen contoh. Nyan seulama nyan pahala Allah jok laju, jok, jok. Bahkan ketika hana lé di geutanyoe dari inoe tawoe u rumoh, andai droeneuh meuninggai teungoh woe u rumoh ban lheueh beuet, Allah jok pada droeneuh pahala rayeuk. Hai beuet mantong na pahala. Andai pih meuseue lagée bunoe lôn hana trok meuseue, lôn na halangan. Droeneuh ka hék neupreh-preh lôn, pat Teungku Habibi, pakon hana trok-trok. Dari rumoh droeneuh jak keunoe ka meurumpok pahala. Walaupun gurée hana trok. Soe nyang peugah maulid hanjeuet, cukôp that rayeuk manfaat tapeugöt maulid. Ka, nyoe mantong na keuseumpatan. Nyoe tanyong bak kudon, pajan maulid gampông. Enteuk. Nyan, nyoe meunyoe jeuet deuk, teubiet laju buleuen lheueh péng. Untuk maulid Rasulullah dan kheun laju lam até. Ya Allah, insya Allah, ya Allah, nyoe gampông kamoe Teubalui siat teuk keuneuk peugöt maulid. Ya Allah, lôn na péng, ya Allah, meuseue contoh. Nyoe nyang lôn sanggup, ya Allah, 1 juta péng bak lôn. Ya Allah, neubrilah saleuem dari lôn, ya Allah, ngon péng 1 juta nyoe keupada kekasih lôn, Rasulullah sallallahu. Talakée meunan bak Allah, na Allah kabulkan doa? Nah, insya Allah dikabulkan. Nyan péng 1 juta bunoe nyang droen ka lheueh neuniet untuk Rasulullah, dihargai Allah singoh di Yaumul Qiyamah. Kiban cara Allah hargai? Macam-macam. Bisa jadi Allah neubri syafaat. Ka lheueh, nyang keudua, tapeugöt maulud na pahala. Ka. Nyang keulhèe, kana sabab tapeugöt maulud, geutanyoe duek lagèe nyan rupa, meurumpok silaturahim. Hai meuseue contoh, enteuk siat teuk ka lôn tôb kajian. Demikianlah macam fulan-fulen, wallahu alam, assalamualaikum, ka habéh acara geutanyoe. Taduek, tajieb kupi sama-sama, ka beuna? Lheueh taduek jieb kupi sama-sama, tapeugah haba kiban haba droeneuh, nyan ka ada interaksi. Seulama interaksi nyan di geutanyoe sama-sama göt menyambung silaturahim, ka na lom pahala Allah jok keupada geutanyoe. Sebab merayakan mau, andai lôn peugah keupada droeneuh mandum pahala peugöt maulid cukôp that le, cukôp that jai. Tapi malam nyoe hana lôn sampaikan sebab watèe terbatas. Andai droeneuh meuheuet jak deungoe Teungku, neujelaskan siat pahala maulid nyang peue mantong cukôp that jai. Kitab-kitab na bak lôn, kitab Imam As-Suyuti, Rasailus Suyutiyah, nyan kitab-kitab pahala peugöt maulid. Tapi hana masalah. Malam nyoe lôn baca peuet boh sagai. Pahala buat maulid Rasulullah. Pertama, nasihat dari Abu Bakar. Kedua, nasihat dari Umar. Ketiga, nasihat dari Utsman. Yang keempat, nasihat Imam Ali bin Abi Thalib. Lôn baca mantong. Neudeungoe beugöt-göt mak ayah. Nyoe adalah manfaat peugöt maulud dari sahabat Nabi langsung. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Oke, kita mulai dari Abu Bakar. Geukheun lé Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Peugah lé Abu Bakar, barang sigasoe nyang na péng, nyang deungon péng nyan lah untuk beusadakah peugöt maulid, maka insya Allah ureuëng nyan, geupeugah lé Abu Bakar, akan sajan deungon lôn di uroe kiamat. Meunyoe meuheuet meurumpok singoh ngon Rasulullah ngon Abu Bakar, maka beukayém-kayém di geutanyoe peugöt maulid Rasulullah. Nyang keudua, lôn peusingkat mantong. Perkataan Umar bin Khattab, "Man azzama bi maulidir Rasulillah," barang sigasoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyan ka uroe lahé Nabi kan? Nyoe kan uroe wafeuet Nabi. Uroe lahé Nabi. Barang sigasoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, faqad ahyal Islam, sungguh dia sudah menghidupkan Islam. Nyan bahasa Umar. Mak, ayah, lôn keuneuk tanyong bacut sagai bak droeneuh. Kondisi geutanyoe uroe nyoe na udeb Islam? Islam nyoe na udeb? Kondisi nyang lagèe nyoe rupa nyang geutanyoe udeb uroe nyoe, na udeb Islam? Jawaban jih, hana udeb lé, Islam ka maté. Tajak u masjid jinoe, Islam hana lé, sabab ureueng di masjid seumbahyang hana geujak lé. Suboh na model lôn jak, kon suboh lah tapeugah ju, kadang suboh nyan kan lé ureueng teungeut. Takalon bak masjid, lôn jak bak saboh teumpat masjid sang ubé masjid raya cit rayeuk jih. Cukup that rayeuk masjid nyan. Masjid ata peumeurintah peugöt. Nyoe takira-kira na lah mo karab 10 M cit. Seumbahyang Isya, seumbahyang Maghrib. Keubeutulan lôn na dakwah, lôn jak lah seumbahyang inan. Seumbahyang Maghrib, peuet droe imum, peuet droe makmum. Seumbahyang Maghrib, peuet droe makmum tambah imam sidroe, berarti padum? Limong droe. Masjid karab 10 M. Ngon meunasah nyoe hana, ngon meunasah nyoe hana. Hana. Nyoe cukup that rayeuk, nyang seumayang peuet droe. Nyang keu meunan. Maka ketika ureueng tanyong, "Teungku, kira-kira bak jameun nyoe Teungku ka udeb Islam?" Lôn jaweueb, "Hana udeb." Di masjid Islam ka kosong. Bak droe geutanyoe ureueng muslim juga kosong. Nyang le Firaun udeb. Nyan meunyoe Firaun udeb. Firaun, Qarun nyan udeb. Meunyoe Islam hana udeb lé. Maka jih kan malah meunyoe na patéh haba lôn, aci teubiet malam minggu, aci kan malam minggu, bak panti-panti nyan, mandum ureueng nyang hana muhrim na itu. Nyan soe tanggung jaweueb lé nyan. Ilôn sabe-sabe lôn peugah lagèe nyoe. Pakon, ilôn bèk meugaleueng deungon Allah. Jika Allah tanyong bak lôn kiban, lôn jok ileumèe pakon hana peugah. Ka lheueh, ya Allah. Soe deungoe, bak live mandum deungoe, ya Allah. Nyan teungoh urusan droeneuh. Bukan urusan kamoe, Teungku. Mandum di geutanyoe bertanggung jawab. Tugas ulama memberi lisan. Tugas pemerintah mengeksekusi. Até eksekusi peue? Peue nyang peugah lé ulama? Bèk na masjid di dunia, di bumoe Aceh nyoe. Maka yang eksekusinya pemerintah. Ilôn ka lheueh peugah nyoe, pokok jih droen mandum saksi. Nyan teungoh droen hôi lé Allah tu. Ka lheueh peugah. Nyang keu nyan sabab Aceh hana maju-maju lé. Nyan dak ureueng peugah lom Aceh mudah-mudahan maju. Kiban maju Aceh meunyoe mantong na masjid. Maka jih lôn cukup tak setuju jameun mantong na WH, WH pisah ngon Satpol PP. Teuingat droen? Watèe mantong WH pisah ngon Satpol PP. Kan teuingat that lôn nyan. Nyan uroe Jumat geujak aju. Nyan meurata jak. Ureueng inong jak peugah, "Kita harus sholat Jumat. Ya, ndak boleh nggak sholat Jumat." Geuteubiet hadis lom. Hadis lom. Kemudian teuingat that jameun, ya, ketika na ureueng inong, meuseue contoh geujak teungoh malam hana pakai peue nan jih nyan, luweue nyang paih ataupun rok ju meunan, hai pakai luweue keutat, geujak ju awak nyoe. Jinoe lé pakon hana lé, lôn tanyong bak ngon lôn pakon hana lé, hana lé péng, dana hana lé. Ha, jadi ujong nyoe keudeh cit. Reuloh Aceh tu. Dan antara galon ureueng Aceh ka jeuet keu peundeta. Na padub droe ureueng Aceh keudinoe ka jeuet peundeta. Hati-hati droeneuh. Na peundeta asai Aceh pakai peci, bajèe lagèe lôn, oh, ija kru. Nyan iduek wan lam meunasah, iduek lam masjid. Tapi jih peundeta. Ya, hati-hati, deungoe droeneuh. Nyang keuneuk lôn peugah kan nyan Islam ni geutanyoe hana lé. Maka wajarlah kata Umar, Soe mantong nyang peuudeb lom Maulid Nabi, maka seolah-olah dia sudah menghidupkan Islam. Kan udeb Islam tanyoe malam nyoe, Teungku? Ya kan? Pakon udeb Islam tanyoe malam nyoe, walaupun skala jih ubit, ya kan ubit? Pakon udeb? Sebab geutanyoe merayakan Maulid. Ban lôn trok bunoe, udeb Islam geutanyoe. Saling sapa. Nyan kan bahagian, saling sapa kan? Ya, tatanyong bak ngon geutanyoe, pajan meukawen, pakon meukawen, umu ka tuha. Ya kan? Itu bahagian Islam. Ka, na khanduri di geutanyoe malam nyoe. Idéh na khanduri, nyang peue bu likot nan kudus. Ha. Nyoe na buah-buahan lagèe nyoe. Lheueh beuet lagèe nyoe, Teungku, lheueh beuet teuk lheueh nyoe, taduek sama-sama. Silaturahim. Tapi rukok sama-sama. Lam meunasah jeuet, na jeuet ka, kana si. Kana pun ti luwa taduek. Nyoe meunan kan? Jadi Islam jih udeb. Dalam hal tapeugah-peugah haba teuk trok ngon tanyoe sidroe, cukéh tanyoe, "Bang, bantu lôn siat, ilôn hana péng uroe nyoe. Ka hék lôn mita keureuja, neujok siat 100 ribèe." Meusu contoh. Na ngon geutanyoe blah deuh seuôt, "Hai, keunoe lé jak, ilôn teungoh le péng uroe nyoe, lôn bagi-bagi rezeki." Itu bahagian Islam. Hayeue kan, tapeugah Maulid kan? Untung na Maulid, andai hana lé Maulid, hana lé lagèe nyang rupa na. Model geujak hana sapa-sapa lé, boh ju muka keudeh. Tapi meunyoe ka na Maulid, geutanyoe musuhan ka trép that hana peugah haba lé. Keubeutulan watèe peugah Maulid ka sama duek dua. Sama duek dua, di ureueng ngon geutanyoe nyang ka trép hana peugah haba lé, hana peugah haba lé keuneuk cok boh juruk, ilôn meunan cit ka sama-sama tacok. Hana peue droe meunan, hana peue. Abéh, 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 peugah lé ngon geutanyoe, hana peue droe meunan. Nyan. Dua droe ureueng nyoe nyang mungkin hana lé peugah haba gara-gara Maulid Nabi, ka jeuet peugah haba teuma. Singoh jeuet kupi sama lom. Jadi udeb Islam. Maka droeneuh ayah-ayah, mak-mak nyang lôn tuan hormati, beuleu-leu lah peugöt Maulid. Seumaken le tapeugöt Maulid, seumaken le lah udeb Islam geutanyoe. Itulah kata Umar bin Khattab. Nyang keulhèe, "Man anfaqa dirhaman," barang sigasoe nyang na péng, nyang na rezeki, jok untuk peugöt Maulid. Meunan peugah lé Utsman bin Affan. "Faka'annama syahida ghazwatal Badri wa Hunain," seolah-olah dia juga ikut berperang bersama Nabi ketika bak perang Badar dan perang Hunain. Meurumpok cit pahala. Nyang teurakhir, Imam Ali bin Abi Thalib, barang sigasoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, maka insya Allah singoh watèe geutanyoe meuninggai, Allah tidak mencabut iman geutanyoe. Watèe singoh geutanyoe meuninggai, iman geutanyoe nyoe adalah harga mati. Lôn cerita meuninggai bacut. Mak, ayah, singoh detik-detik sigohlom geutanyoe mati. Kah? Nyoe lam kitab, nyoe lôn surah sesuai dengan kitab. Detik-detik tapeugah laju lah siuroe sigohlom meuninggai. Ureueng biasa siuroe sigohlom meuninggai nyan ka tahe. Nan tanggal ureueng lagèe. Ka tahe lagèe hana fokus lé. Ya, nyan siuroe sigohlom meuninggai. Ilôn lôn kalon ayah lôn, mak, teungku. Ilôn watèe ayah Abuya almarhum sigohlom meuninggai, lôn kalon gobnyan, lôn perhatikan gét-gét. Nyan ureueng siuroe sigohlom meuninggai lagèe nyan. Nyan kon deungoe nyan. Lagèe was-was até. Nyan kadang tu kan. Padahai ramé na duek, ha, nyan duek. Lagèe na sesuatu pikiran hana paih meunan. Ureueng linglung kan. Kemudian, nyoe tanda ureueng göt meuninggai. Kemudian lheueh singoh jih detik-detik jeuem peu kheueh 5 jeuem sigohlom nyan meuninggai atau 7 jeuem atau siuroe lah tapeugah aju, ureueng göt meuninggai jih pasti lakèe meu'ah. Nyan geujak duek bak keudè, "Lakèe meu'ah lôn, jak boh kadang uroe nyan na lôn pinyam péng droeneuh." "Hai, pakon tiba-tiba geujak keunoe lakèe meu'ah, biasa hana." "Alah, pokok jih lakèe meu'ah lôn, jak." Tu geujak bak keudè blah di. Hai, peumeu'ah lôn siat, boh kadang singoh baru-baru na lôn peugöt sesuatu nyang hana göt, sakét até droeneuh, lôn pinyam péng, lôn peugah bak lôn nyoe na. Ha. Ya kan? Nyang keulhèe, tanda-tanda ureueng meuninggai, nyan sabe-sabe kheun teuntang meuninggai. Nan kalon, tusok, tusok. Tusok, nan kalon ceuramah tusok. Ya, 10 uroe sigohlom meuninggai. Kan sabe gobnyan peugah haba teuntang nyan kan? Almarhum abu lôn meunan cit. Ka. Nyan tanda ureueng göt. Meunyoe ureueng hana göt, kiban teungku? Ureueng meunyoe hana göt meuninggai, hana jiteupeue jih, tak teuk ka meuninggai. Teungoh jép kupi meuninggai. Hana tanda-tanda, ya. Ya kan? Walaupun hakikat ureueng göt atau hana göt nyan bak Allah. Ka. Seumeunét teuk sigohlom meuninggai, nyan baru ijak malaikat. Lôn keuneuk ceurita bak droeneuh nyoe teuntang sakratul maut. Mandum nyang akan tanyoe alami. Ijak malaikat. Ureueng Cina watèe meuninggai, nan kalon watèe dalam video. Geukalon di ateueh langèt, po-po lagèe na ureueng po ateueh, kan? Maka malaikat meunan cit. Malaikat akan geujak bak teumpat ureueng saleh sigohlom meuninggai, kadang-kadang kheun saleuem. Malaikat. Maka jih almarhum Abuya lôn tuan, nyan sabe-sabe tanyong bak kamoe, "Bunoe soe kheun saleuem nyang trok bunoe?" "Hana, Abuya, kamoe inoe duek sama-sama." Nyan tanda ureueng göt meuninggai. Ka. Jadi, nyang akan geutanyoe hadapi singoh bak malaikat maut, keutika iman geutanyoe na atawa hana lam até. Sabab keutika anteuk akan geutarek nyan, kalimat terakhir nyang akan geutanyoe kheun, nyang akan berjuang bersama-sama untuk jeuet kheun kalimat nyan adalah la ilaha illallah. Meunyoe ureueng hantom seumayang, ureueng hantom neupeubuet ibadah, man ék jeuet kheun la ilaha illallah. Jadi bèk neumayang-mayang ngon sakratul maut nyan. Watèe geutanyoe sakratul maut nyan, ulèe tanyoe nyan ka hana, ibarat jih pikeran hana lé nyan, maté. Bèk na reuncana, oh, ka trok malaikat maut nyan, tapèh taplueng. Hana lé. Reuncana taplueng, reuncana tawèh keunoe, hana lé. Sabab pikeran geutanyoe ka peumaté lé Allah. Nyoe maté, nyoe. Mata geutanyoe hana fungsi lé. Hai sabab karab meuninggai. Mata geutanyoe hana fungsi lé. Geulinyueng hana fungsi lé. Mandum anggota tubuh hana berfungsi lé, kecuali saboh. Peue nyan? Iman. Nyan nyang udép. Iman nyan pat iduek? Lam até. Meunyoe iman lam até hana, keutika teungoh sakratul maut geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat maut, nyan ka pasti laju han jeuet takheun la ilaha illallah. Habéh. Habéh. Maka peugah lé Rasulullah, barang sigasoe nyang jeuet kheun bak akhé udép, "La ilaha illallah, dakhalal jannah," akan tamong syurga. Masalah jih, seulama udép jeuet takheun. Tapi watèe sakratul maut, han jeuet takheun lé. Nyoe maté. Hai droeneuh mak, contoh lé. Geutanyoe na teungoh duek lagèe nyoe, kan jeuet takheun la ilaha illallah teungku? Jeuet kan? Jeuet kan? Sabab pakon jeuet? Ulèe mantong aktif. Mata mantong aktif. Mantong berfungsi. Nyang watèe cabot nyawöng tanyoe, ha, nyoe hana lé, ka maté, nyoe mata ka lagèe nyoe tu. Nan tan kalon ureueng meuninggai. Nah, lagèe watèe. Hana lé lagèe nyoe mata tanyoe, pak malaikat maut. Ya tu. Nyoe maté, nyoe maté, ulèe tanyoe maté, mandum maté. Nyang udép, iman. Meunyoe hana berlatih uroe nyoe di dunia nyoe iman nyoe, maka singoh geutanyoe han jeuet jaweueb la ilaha illallah, han jeuet takheun la ilaha illallah. Kiban cara peudép iman? Seulama mantong na umu nyoe, mantong na keuseumpatan nyoe. Bèk teulanjur dan bèk meunyeusai. Nyoe mantong na watèe untuk berlatih menanamkan iman dalam hati. Meunyoe iman dalam hati ka udép, ka mangat. Pih mata nyang ka mangat laju. Deuh Allah, hai maksud deuh Allah kan zat Allah. Tarasakan Allah. Nah, salah saboh hai nyang jeuet neupeudép iman geutanyoe nyoe, Geukheun lé Imam Ali adalah membesarkan hari Maulid. Membesarkan uroe Maulid, sama cit di geutanyoe bahagia lahé Nabi Muhammad. Pokok jih singoh bék lé tapeugét Maulid seremonial, bék. Na muphom seremonial? Peugét laju masa dalu teubalui. Pakon? Meunyoe hana tapeugét hana mangat u gampông laén. Bék lagée nyan peugét Maulid. Pokok jih beuikhlas, beubeutôi-beutôi rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jamaah dirahmati Allah, lôn hana panyang-panyang peugah haba. Seb, bacut sagai. Sabab uroe nyoe meunyoe panyang that peugah haba, hana tamong cit lam ulée, teutap teungoh ka tuwoe mandum. Geutanyong lé sidroe ureuëng, "Mak, beuklam peue na buet ngon Abu Yahya?" Hana phom, le that peugah haba. Jadi kan, sineuk mantong nyang keuneuk tasampaikan bak droeneuh. Nyoe kan tanyoe karab kiamat, bumoe ka tuha, fitnah akhé zaman ka deuh likeu mata. Saran dari Nabi, beuleu-leu lah di geutanyoe peugét amal. Dan istiqamah ngon sadakah, ka jeuet nyan laju, istiqamah. Uroe Jumat lôn na péng sadakah. Droeneuh mungkin na amaliah droeneuh zikir. Lheueh seumayang sabé zikir. La ilaha illallah, la ilaha. Meunyoe jeuet istiqamah. Beutôi-beutôi. Beutôi-beutôi. Droeneuh na amalkan peue contoh, puasa Senin Kemis. Amalkan laju, beutôi-beutôi. Droeneuh na amalkan seulaweuet bak Rasulullah tiep seumayang. Amalkan laju. Droeneuh na amalkan seumayang duha, na beutôi-beutôi. Amalkan laju. Badiru bil amal. Sering-seringlah kamu beramal karena kamu sudah menghadapi hari fitnah. Hari di mana Islam akan dihancurkan oleh musuh-musuh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, jamaah dirahmati Allah, maka nyoe keuh nyoe mungkin kan malam nyoe hanya sekedar mukaddimah maulid geutanyoe bak meunasah nyoe. Walaupun teuk geutanyoe na tapeugét maulid rayeuk kan? Maulid gampông pun maulid meunasah nyoe. Gampông, ah? Beutôi? Akan tapeugét maulid gampông, saran dari lôn tuan, marilah enteuk watée tapeugét maulid gampông, beuhayeue geutanyoe. Meunyoe jeuet beuleu péng untuk peugét maulid Nabi dan beubahagia. Bék terpaksa. Meunyoe terpaksa sayang droeneuh, hana pahala Allah jeuet. Jadi, beuleu-leu laju, berbahagia, rindu kepada Nabi, meunyoe jeuet bloe ju bajée barô, khusus untuk hadiri maulid. Mana pahala Allah jeuet Teungku? Nah. Na ureuëng nyang lagée nyan? Nah. Ya kan? Enteuk lah tacerita panyang-panyang nyan. Dilée kan, singkat cerita kan na ureuëng, ureuëng gobnyan sidroe ureuëng nyang peugleh WC. Peugleh WC. Sidroe aneuk muda peugleh WC, nyan kan buet nyang kiban kheun, meunyoe peugleh WC kan buet hana göt, bu. Hai lakée meu'ah ureuëng that. Hai kotoran manusia na nyang peugleh lé gobnyan. Tapi gobnyan lakée izin bak pimpinan. Geujak bak pimpinan, "Ketua, nyan teungoh Maulid Nabi, Ketua. 12 Rabiul Awal, lôn lakée izin." Ka? Lakée izin lôn. Lheueh lakée izin ka, geujok lé ketua pimpinan, geubloe ju bajée barô. Bajée putéh, meunyoe ka trok bak Maulid Nabi, tiep thon, bajée putéh, peci putéh, mandum putéh. Pokok jih gobnyan menghormati uroe raya, uroe raya Maulid. Dudoe peue keujadian? Lheueh nibak nyan, kareuna gobnyan tiep-tiep thon peugét lagée nyan rupa, meuninggai. Watée meuninggai, na sidroe ulama di daerah nyan meulumpoe. Meulumpoe meurumpok gobnyan, nyang aneuk muda peugleh WC nyan, bak teumpat nyang cukup that hayeue lah. Hayeue that teumpat nyan, indah pokok jih. Sehingga teukeujot deh, pakon na droeneuh inoe? Nyoe teurimong geunaséh, hai gurée. Lôn tuan, beureukat gurée, beureukat mandum-mandum, amaliah tiep thon lôn peugét lagée nyan rupa. Meunyoe ka trok 12 Rabiul Awal, sabé lôn bloe bajée barô untuk lôn peugét lagée nyan. Mungkin nyoe kheueh nyang Allah jok bak lôn tuan, sehingga lôn tuan geujok lé Allah nikmat nyang paleng rayeuk. Nyan, pahala peugét maulid. Ya, Abu Lahab, Abu Lahab na teupeugét maulid. Na kan? Sang na lôn sampaikan uroe nyan kan? Hana peue panyang nyan. Ka lôn sampaikan pada Maulid thang 2 thôn nyang lalu. Nyang inti jih, Abu Lahab mantong watée ban lahé Nabi bahagia gobnyan. Saking bahagia geucok lah salah sidroe budak gobnyan peumeurdeka. Nyoe basa tanyoe, hai, nyoe lôn peumeurdeka droeneuh kana lahé Muhammad. Sehingga dalam kubu, Abu Lahab tiep uroe Senin geupeukureueng lé Allah azeub kubu. Abu Lahab. Meunyoe Abu Lahab lagée nyan, peue lom geutanyoe? Insya Allah, insya Allah. Nyan tameudoa bak Allah. Mudah-mudahan nyang keupeue geutanyoe peugot malam nyoe, Allah neubri pahala beurayeuk untuk geutanyoe dan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Ka jeulaih ya, trok keunan lé. Hah? Nyan sayang khanuri tanyoe meunyoe tabiarkan treb-treb, tamu angén kan? Nah, jadi jamaah dirahmati Allah. Lôn peugah kesimpulan bacut. Yang pertama, droeneuh bék tuwoe ngon Rasulullah. Rasulullah adalah sidroe ureuëng nyang singoh akan neupeuseulamat geutanyoe. Nabi nyang akan neubri geutanyoe syafaat. Kayém-kayém lah meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad. Meunyoe lôn pribadi, lôn dari jameun lôn istiqamah sabe. Insya Allah, lheueh seumayang lôn sabe baca seulaweuet. 10 boh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya, meunyoe droeneuh meuheuet baca seulaweuet, leubeh gét baca seulaweuet watée suboh 10 goe, watée asa 10 goe. Pakon meunan? Karena na malaikat nyang geucok seulaweuet geutanyoe untuk tunyok bak Nabi Muhammad. Nah, beuleu-leu baca seulaweuet. Insya Allah, makin le tabaca seulaweuet, insya Allah, makin le Allah jok geutanyoe syafaat. Nyang keudua, beuleu-leu neujak beuet lah. Sabab dunia nyoe hana jeulaih lé. Bék takheun dunia, nanggroe tanyoe hana jeulaih lé kah? Kiban nanggroe tanyoe. Ban-ban nyoe, Indonesia ka geutegur lé PBB. PBB ya, Persatuan peue, baris berbaris ya. PBB. Apa PBB ya? Hah? Persatuan Bangsa-Bangsa. Lôn pikir Persatuan Baris Berbaris atau Pramuka. Jadi, Indonesia ka geutegur lé PBB. Tolong, meunyoe bahasanya, tolong diurus itu negara. Banyak terjadi kekacauan. Inti jih lôn keuneuk peugah kon nyan bahwa hana jeulaih lé ka. Hana jeulaih lé nanggroe tanyoe. Meunan cit dunia tanyoe. Maka beristiqomahlah menuntut ilmu. Yang terakhir, teugula lôn tuan tôb. Beukayém-kayém lah di geutanyoe banmandum tajak bak ulama. Di Aceh mantong na ulama, ya, neujak, karena singoh peugah lé Nabi, bak saboh masa singoh ulama mulai hana lé, ulama geucok lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ketika ulama ka mulai hana lé, ilmu agama menghilang. Khudhul ilma qabla ayadhhaba. Kau ambillah ilmu banyak-banyak sebelum ilmu itu pergi. Nyan mantong nasihat lôn tuan. Yang nasihatnya juga bagi lôn tuan sendiri. Jadi kan, ka jeulaih trok keunoe lé, ya, mudah-mudahan peue nyang lôn sampaikan nyoe bermanfaat bagi lôn tuan sendiri dan bermanfaat bagi jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kiban kudun hana pertanyaan, ya? Nyoe kajian biasa mantong. Ya. Doa. Ha, gét meunan. Mari sama-sama kita berdoa lé. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa